Sayo sa buntag guys, gipukaw ko sa ako ang kapikas kay nagbaha ko na ang suba. Kini tungod sa habagat guys. Tanawa ang lawod murag ata. Hello guys, good morning. Pagkakaroon guys ni ako sa suba. Naglantaw ko sa may dakong baha guys. Swerte kayo guys kay gabi amo lamang gipadaplin amo ang sakayan amo gikuha dito sa tumoy sa suba. Kay bunbon ra ba basig ianod na sa dakong baha amo ang sakayan. So gisipti ani guys bisag gauwan gabi gikuha gyud ni Mr. nagpasingon si Dia. Kay para lamang masipti amo ang pambot na tinuod jud guys hapit jud ay ni maanod. May namang tugtog guys pag mata na mo dako na kayo baha. Ang ubang mga sakayan ani guys na safety food wa na dinhi sa may tumoy sa suba. Kusog kayo ang bulog sa tubig guys. So dali na kayo maanod ang bunbon kay wa may mga bato-bato ani na sangit. Mao nang dili ko maka video kay aning duol guys kay basig ilaran ko sa laod bunbon ra ba. Nahinumdum na hinuon ko di adtong hitabo sa may Cebu. Karong pang simanahon na guys gumikan gapon sa baha. Mao nang gisipti gyud nako ang akong kagalingon guys. Dire ko sa layo nag video. Ug mao jud itong nakita guys nang daghanang nangaanod ani nga mga baliungan, kahoy ug uban pa. Hadlo kay ani guys kung doon na kay mga mananap labi na ng mga kabaw, kanding. Kung ana nimo ihigot sa daplin sa may suba, sigurado ianod jud ni guys. Tungod kay nibulog naman ang tubig sa may suba. Atong sudunong guys ang loud itong pakaayo gani nakahungaw na ang makusog nga ulan pero doon na gihapon nagpabilin nga dagom nga to sa loud mao ni gingon mo diri guys nga habagat na sa among dapit sa lungsod sa Valencia guys. Maminaw kuno ta guys og kanang doon na ba mga sakayan or unsa pa nga mga anod ani tungod sa kakusog sa bulog sa tubig. Kung doon na ba naapektuhan nga mga panagat o sakayan, ato ra po ni makita ni video guys. Kaya manimuha ta nga makakuha ta og mga detalye. Gani guys kining maong kanal bisan tuod o gamay ra pero kusog kaayo ang sipat sa iyahang pagbugwak sa kanal tungod kay mga pagaw sa tubig guys. Kini guys gibuslutan na ni guys sa amo ang igsuon nga si Alan Angkil. Idyo nangasa ni pagpang kabya sa mga bunbon ani guys aron adunay guide ang tubig
Kay kung dili gid ni siya kabkaban nimo gamay guys, dili ni na tulay sa maong kanal ang tubig. Kay ang tubig ari man mag-agi sa tunga-tunga sa amo ang balay. Si kabalay na mo between Alan o Bert. Kunin kamot siya po guys pag pahiluna ni. Wadam ha guys nga usa dai sa amo ang suod nga amigo guys. Ayahang pambot na anod. Swerte pod kay diri sa amo tungod nakita ang iyahang pambot. So niya sila karon guys ba nag-asawa. Nanubay jud sa ilang sakayan. Kung unsa nay gidangatan. Awa tuyo ani guys kay naman guys please suba na butang. Abot yapon kay namo ko pambot na. Dua ka pambot lagi ko to. Kinong tigsa kay murag na mo ko to gibutaw ba mano? Ha? Mao nang kanang guyot? Oh. Ako ba bili ko man? Tiglabay ko mang nylon. Oh. Ni ado dani suba ni pambuta ba law di mo baha. Basta bayar utang, pariyan mo balik mano, bayar. Be nagayerek lingkuranan mo. Di okay lah. Tuwa din nila na o aro mo. Amo na epekto guys sa baha do na nay nangita nga tag-iya sa ilang sakayan. Og nining video ha guys, dinhi na ako tapuson ning akong paglingaw ninyo guys og ako moingon. Daghan kayong salamat sa inyohang pagsunod kanako guys sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Bye-bye.